Impanakel ti Department of Agriculture ti maipapaay a pagsayatan or maipaay a pagsayatan ti Sual Fish Port ijay Pangasinan para iti food security iti pagilian. Binisita matlaang dayta ni President Ferdinand R. Marcos Jr. Kabayatan na panamnama ti ungda sa supply ti lamas iti pagilian, iti bat nga adda ti may lislista a fish kill iti daduma a lugar gapo iti epekto ti El Nino. Ada detalye ni Bridget Marcasi, Pangosfian. Manamnama ang makaipaay iti dakdak kala suporta iti industriya ti panagkalap ken seguridad iti taraon na iti amyanan a Luzon di baro a pasilidad ti Sual Fish Port iti Sual Pangasinan. Napapintas ken napalawang amin itan tinasa o pantala na kalpasan na natarimaan dagiti pasilidad na kargaan iti cold storage, blast freezer, ice maker ken processing facility tapno mapapigsa ti post-harvest operations daytoy. Babaan kadagiti baro a pasilidad. Mabaulanan daytoy ang makaipaay iti napinpintas sa serbisyo kadagiti fisheries stakeholders. Nandito tayo sa Sual, no? Itong fish port na to, actually 1990s pa nandito, but yung facilities masyadong luma na. So, in-expand ito, ninakihan, binagyan ng bagong cold storage, blast freezer, ice maker para ma-process yung mga bangus dito sa napakaraming bangus dito sa Sual, sa Bolinao, dito sa area na to. Of course, marami din mangingisda. So may capability na ngayon tayo mag-process ng bangus freeze for export. Ti Sual Fish Port ken dagiti baro a pasilidad daytoy ti maysa kadagiti sinukimat ni President Ferdinand R. Marcos Jr. idi kalmana. Dito'y matlaang nga naipanamnama ti panakapaduras ken panakaipasidong ti rehabilitation dagiti daduma nga agri-facilities iti entero a Pagiliana. Sigun iti Agriculture Secretary, direktiba daytoy ti Presidente tapno mapapigsa ti sektor ti panagkalap babaan kadagiti moderno a post-harvest facilities. Utos ng ating Pangulo ay i-improve lahat ng mga ports natin sa buong Pilipinas at ma-address yung kung sakaling maraming dagsaan ng huli o kaya ang ani ay meron tayong post-harvest na at ma-preserve, no? At so para mag-stabilize ang presyo at of course kumita lalo ang ating mga mangingisda. Kabayatan na ipanamnama mutlaang nga umdas ti supply ti ikan iti Pagilian iti baet ti mapaspasaran a parikot iti fish kill iti sumagmamano a lugar gapo iti El Nino. Sigun iti Agriculture Secretary, ikagkagumaanda mangidanon iti tulong kadagiti apektado ang mangalap nang runa kadagiti fish cage owners tapno mapaduras ti panagtarakenda iti ikan. Technically, medyo maganda yung production din natin ng bangus all over the country, no? Bangus sa Pilipinas. Tilapia, medyo maayos din yung production. Tsaka, while there are fish kills na nangyayari, medyo hindi naman siya all over the country. It's specific places, no? Kagaya sa Magat Dam, ganun na areas. So, hindi naman lahat nawa-wipe out, actually. Bridget Marcasi, Pangosfian, para iti Pagilian.